Суол оҥороллор дуо кто-то вообще? Өлүөхүмэ улууһа, Санньыахтаахтан үс көстөөх сир. Хороттон айаннаан кэлэн иһэр Сергей Дмитриев суолун ортолотон баран улаханнык алдьанан оҥостубута бэһис чааһыгар барда. Сэттинньи тымныытыгар суоппар өссө хас чаас олороро биллибэт. Страшный буолан. Суол суох инник буолар бу. Эрэйдэнэ сылдьабыт. Сергей Дмитриев алдьаммыт сириттэн уон километрдаах Мархачаан үрэҕэ. Манна хартыына киһини икки бүк дьиксиннэрэр. Улахан кыамталаах массыына ууга түспүтэ үһүс күнэ. Суоппар биллэр биричиинэн биһини кытта кэпсэппэтэ. Манна иһиппит саҕынньахтаах олохтоохторо кэлэн киниэхэ уматык уонна ититэр лаампалары аҕаллылар. Кинилэр кэпсииллэринэн бу массыына Өлүөхүмэттэн айаннаан испит. Суоппар төһө да сир ситэ тоҥо илигин билэ-билэ уон туонна таһаҕаһы тиэйбит түмүгэ көрөргө курдук бу буолбут. Таһырдьа сүүрбэ биир үс үйэ, онтон баара-суоҕа алта үстэн тахса километрдаах Өлүөхүмэ-Дьокуускай хайысхатын олохтоохтор бу курдук эрэйдэнэн айанныыллар. Иркутскай-Дьокуускай хайысхатынан почта аартыга дьаамнар суоллара өссө уон ахсыс үйэҕэ тэриллибитэ. Бу аартык Российскай империяҕа биир сүҥкэн кылааттаах сүрүн суол буолара. Манан Алясканы баһылааһын саҕаламмыта диэн история кэрэһэлиир. Ол кэмтэн ыла күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри бу аартык Тиит-Арыы ыстаансыйатыгар диэри кур бэйэтинэн кубулуйбакка турар. Арай көлүүлээх от оннугар түөрт көлүөһэлээх тимир көлө айанныыр. Биһиги ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһулуу Сиинэ үрэххэ кэлэн турабыт, көрөргүт курдук муус ситэ тоҥо илик, маннааҕы дьаһалта номнуо бобуу бэлиэлэрин ыйаан турар. Ол эрэн айанньыттарга билин тоҕоостоох кэмнэр үүнэннэр кинилэргэ төптөрүтүн айан дьэ саҕаланна. Айаннаан да диэн кыһалҕаҕа ыктарбыт эрэ киһи кэлэр-барар суола. Бу кадрдарга көстөр хартыына онно туоһу. Сиинэ үрэҕи суоппардар олохторун да кэрэйбэккэ туорууллар. Биһиэхэ республиканский холл Тиит арыыга дылы кэлэн турар. Уонна халгыы барбат. Халгыы холл курдук официальный хуох биһиэхэ. Сиинэ өрүс нөҥүө муоста хуох. Ол хылтан хыл вопрос турар дааны үбэ-хачыта хуох буолан кыаллыбакка сылдьар баччааҥҥылы. Билигин манна ийэ сырдык обраһын үйэтитэр сквер тутуута барыахтаах. Ол эрэн эмиэ бу кыһалҕаттан үлэ тохтоон турар. Биэс-алта сыллааҕыта понтоннай муоста тутуохпут диэбиттэрэ, Бүлүү суолуттан аҕалтаан. Ол понтоннай муосталарбыт тоҕо билиҥҥээҥҥэ диэри суохтар. Конечно, кыһалҕа элбэх. Но оттон пока хайдах үлэлии сылдьабыт. Но оттон, конечно, муоста тутуллара буоллар наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Сиинэ үрэх, Өлүөнэ эбэ биир улахан салаата буолар. 597 километр уһуннаах, күүстээхтик сүүрүгүрэр Сиинэ кыһынын даҕаны тоҥон биэрбэт. Биһиги устар бөлөхпүт суол хайдаҕын этинэн-хаанынан биллэ, билигин түүн биир чаас биһиги билин кытыл дьураҕа сылдьабыт. Төһө да сэтинньи тымныыта буоллар көрөгү курдук дьура үрэҕэ бу уста сытар. Ол да буоллар биһиги төһө да көҥүллэмэтэх суол үрдүнэн тиийэхтээх сирбитигэр тиийиэхтээхпит. Нэһилиэгин олохтоохторун бородууктанан хааччыйар Людмила Суханова бу кыһалҕаны ылы-чып билэр. Дьыл уларыйыытыгар нэһилиэк олох даҕаны сүрүн аһа-үөлэ суох хаалар түгэннэрэ баар диэн кэпсиир. Онон товарбытын кэлин аҕалбаппыт. Дьон букатын просто запастана сылдьаллар, как при Советском Союзе курдук. Онон хайдах эрэ суолбутун оноруохха наада, моспутун синя синябыт кыайан биһитини ыыппат. Олох оонньуура, дьаамнар сыдьааннара почтаны хойутаан туталлар. Эмп-том чааһыгар эмиэ кыһалҕа. Транспорт суох диэннэр аны туран эмп-тотом да кэлбэт биһиэхэ, кыһын да, сайын да. Бу биһи кырдьаҕас саастаах дьон хайдах баран хантан эмп-том ылыахтаахпытый вопрос. Хайа баҕарар дойдуга суол тыын суолталаах, оттон тыа сиригэр хас да бүкүрдүк. Билигин бу кыһалҕаттан дьон кииҥҥэ талаһара үксээтэ. Холобура, иһиккэ күн бүгүн үс үсчэкэни кыайбат дьон олорор. Онтон арай манна туох баар ирдэбилгэ толору эппиэттиир аартык баара буоллар, хартыына олох атын буолуо этэ. Бу хайысхаҕа үлэ билигин кумааҕы эрэ таһымыгар сылдьар. Хас эмэ сыллаах туруорсуу улахан түмүгү аҕала илик. Тиит арыыга дылы биһиги круглогодичный холл оҥордубут. Онтон кэлэр дэриэбинэбит Тумул дэриэбинэҕэ дылы билигин проект оҥоһулла сылдьар. Онно федеральнай программаҕа киирсэммит биһиги үбүлээһин көрдөхтөрүнэ дальше Тумулга дылы суол тутар былааннаахпыт. Ити баар кыһалҕалары туоратарга үгүс үлэ, үп-харчы ирдэнэр. Маныаха кыһалҕа биир күнүнэн быһаарыллыбата чахчы. Саамай киһи дьиксинэрэ диэн олохтоохтор маннык укулаакка үөрэнэн, бэйэлэрэ бэйэлэригэр олороллор. Сайдыы тохтоон турар кэриэтэ, куруутун олох иһин охсуһуу. Көмөлөһүҥ да көмөлөһүҥ диэччилэр дьон онно тоҥо сыталлар, машиналара тимирбит, дьэ хайдах ара туонара көмөлөһүҥ диэн мэлдьи эрийэллэр кыһыҥҥы. Ол эрэн үп суох диэн олорон биэрбэккэ, хаһан баҕарар тыа дьонун кыһалҕатын инники күөҥҥэ тутан, дьон-сэргэ үчүгэй условияҕа олорорун ситиһэр кэм уолдьаста. Ну, чтобы была дорога летняя до Якутска. Или так постоянно мучиться будем. Хараҥаҕа тыкпыт сырдык дииллэринии кэлэр сылтан бу аартыгы 125 түһүмэҕинэн хат оҥоруу үлэтэ ыытыллара былааннанар. Ол эрэн маннык улахан федеральнай проект эмиэ кумааҕынан эрэ муҥурдамматыгар олохтоохтор эрэллэрэ улахан. Анастасия Добрянцева, Ларион Федоров, Василий Соловьев, Өлүөхүмэ, Хаҥалас улуустара, Дьокуускай, Вести.